қадыр достар, мына біз Питер қалағанда дворцовый почта тұрауыз. Қыздың артығыз Александрийский колонна һәм Эрмитаж. Эрмитажда нық көп экспонаттар һәм оларды қарап өтір үшін, бүтінді қарап өтір үшін 13 йыл керек. Тағыла Александрийский колонна мына, оның бейіклігі почти 50 метрге етіп тұра. Хорадарыңыз бар ма? Келме хорау. Ал несенсе елда түзілген о? Ол 1834 елда ішленген. Анисе? 11 сентябрь. А башня қоламай ма? Я құрмаң, ол мұны специально ішлегендер ол қоламаған өсін. Байрас, байрас! Неме? Александр Колонның әлігіне қоланы! Қысыны! Әйе! Қандады! Құрмаңыз, мен оны тұтам, достар!